odzyskać piłkę. Spójrz na rozegranie Górnika. Przed chwilką był dokładnie taki sam układ, jeżeli chodzi o piłkarzy, o zagraną piłkę przez Bochniewicza do Gryszkiewicza. Pakują się sami w największy tłok, nie ma zmiany ciężaru gry, nie ma żadnego tutaj pomysłu, by pograć przez środek. Była strata i kontra. Teraz dosłownie to samo, tylko że Gryszkiewicz tutaj też bez jakiegoś pomysłu, też bez ruchu kolegów oddaje piłkę. To są na pewno problemy, jeżeli chodzi o gości w tym prowadzeniu gry kombinacyjnej. Praktycznie tutaj ja nie widzę takiego piłkarza poza Jimenezem, który dziś jest słaby. Nie widzę piłkarza środka pola też takim profilu, no, jak choćby Warce jest, czy Janota, czy Deja choćby, który zabiera tę piłkę, a Deja jest najmniej jakby kreatywnym z tych piłkarzy, bo mamy tam Zarandię i tak dalej, i tak dalej. No i Nalepę i Tak oczywiście Janota, o którym wspominałeś. Tu spójrzmy, jak ta drużyna jest zbudowana. Ta drużyna oczywiście ma inny styl, chce czymś innym wygrywać, ale kiedy nie ma jakości w tym graniu, no to zaczynają być duże problemy. Jimenez do Żurkowskiego. Zaczęło się wszystko od podania Bochniewicza do Hiszpana. No i wreszcie przynajmniej akcja zakończona strzałem. Tak myślałem właśnie, że pojawi się ten piłkarz, że on zadebiutuje. Proszę mi wierzyć, że przy wyniku już 3-0 tak popatrzyłem, kto tam jeszcze jest na ławce i kto jeszcze z tych młodych piłkarzy Lechii przy takim wyniku mógłby debiutować. Znalazłem jednego i on się za chwilkę pojawi. To jest zawodnik, który zanim zaliczył debiut, to było o nim bardzo głośno, zwłaszcza w mediach społecznościowych, ale o tym za chwilkę, bo na razie nie ma przerwy w grze, więc nie jest też prowadzony na razie na murawę. Dobrze, teraz dobrze pograne tutaj z lewej strony. Dobra praca z Lechii, przede wszystkim Nalepy, który strzelił zaasekurował prawą stronę. Podziękował Nunes, który w tym momencie, gdy Nalepy nie było na środku, zajął jego miejsce. Gryszkiewicz. Jimenez. Jeszcze raz Gryszkiewicz. Piłka w pole karne. Wybija ją Arak. Trochę nieporadnie. Jimenez za daleko sobie Hiszpan wypuścił tę piłkę. Będą od razu dwie zmiany. Jedna w drużynie Górnika, o tym za chwilkę, ale najpierw w drużynie Lechii Gdańsk. Dzisiaj debiutuje w Ekstraklasie 18-letni Indonezyjczyk Egi Maulana, Wikri. Zdychał na plecach. Świat oszalał, naprawdę. Żeby taki chłopak miał ten numer tak szczególny na plecach. Zobaczymy, czy go uniesie. Opuszcza murawę Lukas Harasi. Bardzo gorąco Indonezyjczyk przywitany przez kibiców, którzy dzisiaj pojawili się na murawie. Z kolei opuszcza murawę Szymon Matuszek. W jego miejsce oglądać będziemy przez ostatnie minuty z numerem 45 Adama Ryczkowskiego. Ambrosiewicz. Bochniewicz. Każda taka porażka jest też taką szansą, smutną może, ale jest, do wielu przemyśleń, do wyciągania wniosków. Długa zima przed oczywiście zespołem Górnika Zabrze, ale też czas, żeby popracować nad tymi mankamentami, które są w tym zespole, tak aby ta wiosna była inna. Ryczkowski, pierwszy kontakt z piłką dzisiaj, z drugiej strony jest tam Jimenez, jeszcze wybija piłkę João Nunes. Na pewno ta refleksja musi się odbywać ze strony
Tomasza i całego sztabu w spokoju. Myślę, że trochę dystansu trzeba nabrać, kilka dni jednak odpocząć, gdzieś tam się wyłączyć zupełnie i przystąpić do pracy. Też nad stanem, może moment, Jimenez, pole karne. nad wieloma aspektami, bo to nie tylko chodzi o to, by tutaj szukać transferów. Można, moment, bo może Szansa być na kontrę. groźna Sobiech akcja zagrywa do Egiego. Wikriego. Egi, indywidualna akcja, ale wokół niego trzech rywali. I teraz rozpoczyna akcję Górnika Ambrosiewicz. Przypomnijmy, że od kilkunastu już bodajże dni dyrektorem sportowym Górnika Zabrze jest Artur Płatek, swego czasu scout Borussii Dortmund. Też były piłkarz Górnika Zabrze i być może w związku z tym on będzie pracował nad kilkoma transferami, które mają już od początku wiosny wzmocnić ten zespół, który zakończy ten rok na przedostatnim miejscu w tabeli. Angulo. Tak, transfery to jedno, ale praca drugie. Trzeba się zastanowić tutaj, jakich też bodźców przez tę zimę, jeżeli chodzi o aspekt motoryczny, fizyczny, użyć, żeby podziałało na piłkarzy. Do tego organizacja gry. No tutaj dużo rzeczy, też ta strona mentalna, kiedy drużyna jest na miejscu no, spadkowym. Udaje się gdzieś tam na urlopy, na później okres przygotowawczy. Dobrze, teraz zagrywał Konrad Michalak. Dobra interwencja Bochniewicza. Chyba takiego najbardziej solidnego, najsolidniejszego piłkarza Górnika. Na pewno w linii obrony. Ja przyznam, że bardzo mi się podoba po wejściu na murawę Ambrosiewicz, bo w zasadzie każdy jego kontakt z piłką jest udany. Pewnie nie ma tyle odbiorów, ile może mieć Matusze czy Żurkowski, natomiast w rozegraniu piłki widać tutaj ogromną swobodę. Minut regulaminowego czasu gry jeszcze, natomiast nie wiemy dokładnie, ile arbiter doliczy na skutek tych popisów, w cudzysłowie oczywiście, pirotechnicznych, które na parę ładnych minut przerwały nam grę w tym spotkaniu. Żurkowski. Wreszcie bardzo ładna, zobaczmy akcja teraz Górnika. Potrafią też to robić i próba jeszcze zagrania do Angulo oczywiście, a zagrywa Łukasz Wolszczyński, wcześniej faulowany. Być może szansa na bramkę honorową, przynajmniej tutaj w Gdańsku. No myślę, że tutaj pierwszym takim wnioskiem jest to, że Wolsztyński jednak musi grać, bo no oczywiście nie za zasługi, czy za to, że Nie, za jakość. za jakość piłkarską, bo tutaj w grze takiej kombinacyjnej jest jednym z najlepszych graczy Górnika. Miał jedną szansę Igor Angulo, pamiętamy o tym. Po podaniu oczywiście Łukasza Wolszczyńskiego nie wykorzystał jej, teraz ma szansę z rzutu wolnego. No grubo ponad 20 metrów, tak sądzę. Jest tam także Ambrosiewicz, no ale to Hiszpan pewnie będzie uderzał, trafi jednak w mur, a konkretnie Flavio, który ucierpiał. No i będzie krótka przerwa w związku z tym. Flavio, który swój najlepszy sezon pod względem liczby goli w Ekstraklasie miał ten pierwszy pełny w Śląsku Wrocław. On do ligi przyszedł zimą 2014 roku, natomiast ten pełny sezon 14-15 w Śląsku to było 18 goli tego piłkarza. No teraz jest na dobrej drodze, żeby ten wynik nawet poprawić. Zobaczymy. Tym razem zatrzymany Łukasz Wolszczyński. Bochniewicz. U niego widać tą swobodę w rozegraniu piłki. Nie wszystko jest idealne, też ta głowa spuszczona momentami, bo zdaję sobie sprawę z tego wyniku, z tej sytuacji klubu aktualnie. Gryszkiewicz. Zgrał piłkę Jimenez. Ambrosiewicz.
Raz źle zagrywał Ambrosiewicz, wychodzi z kontrą Lechia Gdańsk. Arak i doskonale Ambrosiewicz przewidział, gdzie Arak będzie tę piłkę zagrywał i od razu włącza się do ataku. To było widać, co chce zrobić Jimenez. I przewidział to z kolei Makowski. Żurkowski, Gryszkiewicz. Jimenez. Angulo, zgrana piłka do Żurkowskiego. Dobrze wybiegł teraz Nunes i teraz z kolei świetnie Bochniewicz. Zagrana piłka do Jimeneza. Przez chwilkę były dwie piłki na murawie. A teraz strzał Jesusa Jimeneza. No dzisiaj kompletnie tutaj nic nie wychodziło Górnikowi. To też czasami tak jest, że nie dość, że przeciwnik naprawdę mocno zaczął ten mecz. Drugą połowę no to już zdominował totalnie, gdzie wydawałoby się, że ten wynik 0-1 pozwala realnie myśleć o tym, że poprawę jakości gry Górnika może coś im dać. Natomiast tu szybko zabili to spotkanie i też druga strona jest taka, że żaden z piłkarzy Górnika gdzieś tutaj na wyżyny swoich umiejętności w tym meczu się nie wzniósł. Olsztyński zatrzymany przez Michalaka. Też te wszystkie pojedynki takie, proszę zobaczyć, mieliśmy dwukrotnie, trzykrotnie pojedynki. Teraz Bochniewicz wygrał akurat. Nie wiem, czy z faulem, czy nie, Ale ustał na nogach. Mimo tej siły fizycznej Araka poradził sobie Bochniewicz. Będzie rzut rożny dla Górnika Zabrze. 90 już minuta, przepraszam. Za chwilkę dowiemy się, ile minut jeszcze dołoży arbiter do tej drugiej połowy. Na razie rzut wolny, rzut rożny wykonywany przez Jesusa Jimeneza. Jimenez. Kucjak bezpiecznie tę piłkę wybija. Będzie kolejny rzut rożny. A ta druga część spotkania przedłużona tylko o 3 minuty, a więc dobrotliwy dla piłkarzy Górnika Zabrze jest chyba arbiter. Bo ta przerwa, przerwany ten mecz, ta przerwa była na pewno dłuższa niż 3 minuty. No tam nieszczęśliwie chyba wpadł do bramki Błażej Augustyn. Miejmy nadzieję, że to nic poważnego, bo to byłoby straszne, gdyby niemalże w doliczonym czasie gry ostatniego meczu sezonu uległ kontuzji Błażej Augustyn. Na ławce, także na trybunach, przepraszam, także Michał Mak, który tej rundy też nie ma udanej. Po raz kolejny problemy zdrowotne. A już za chwilkę, przypominamy, nietypowo, bo w sobotę o 20 magazyn Liga Plus Ekstra. Wolniewicz. Uderzał teraz Łukasz Wolszczyński głową. Wyskoczył najwyżej w polu karnym. No dzisiaj przede wszystkim kilku piłkarzy Lechii Gdańsk. Wolski za pierwszą połowę i Zagola. Harasli za pierwszą połowę w szczególności. Ale też ten środek, o którym może troszkę mniej mówimy w kontekście tych rzeczy, które robili piłkarze Lechii przy strzelaniu goli. Ale wiesz co, Makowski, wydaje mi się, że on był przy rozpoczęciu chyba wszystkich tych 3 akcji bramkowych. Trzeba by to sobie jeszcze raz obejrzeć. Więc on tutaj tę rolę też w tych akcjach konstruowanych, po których padały gole, miał swój udział. Oczywiście Haroła w defensywie to wiemy, tak jak i Kubicki. Bardzo, bardzo zdyscyplinowani piłkarze też, nie bojący się tego, żeby podjąć rywalizację w sytuacjach takich 1 na 1, też potrafiący rozegrać, pracujący na szerokości boiska, także wiele naprawdę argumentów było za tym, że to może być dzień, jest dzień Lechii. Ryczkowski. Arak wybija tę piłkę jeszcze na aut. Jesteśmy już w ostatniej doliczonej minucie tej drugiej połowy. Jeszcze jedna akcja Ryczkowskiego. Żurkowski. Jego podanie zablokowane. Będzie aut dla Lechii Gdańsk. Ostatnie sekundy tego spotkania. No naprawdę z przytupem
żegna się z tym 2018 rokiem Lechia Gdańsk. Początek tego roku bardzo trudny. Przypomnijmy, 5 marca przyszedł do klubu trener Stokowiec, debiut z Legią, porażka 1-3 w kiepskim stylu. Pamiętam ten wywiad Widzę Plus Ekstra z trenerem Stokowcem, wyglądał fatalnie, na przestraszonego niemalże tym, co tu się dzieje w klubie, a tymczasem te kilka miesięcy później jego zespół jest liderem i kończy ten 2018 rok po pierwsze zwycięstwem 4-0, po drugie na pierwszym miejscu w tabeli Ekstraklasy. Bardzo dobrze, że powiedziałeś o tym początku trenera Stokowca, bo być może nie bojaźń, ale gdzieś zaniepokojenie, też jakby świadomość nawału pracy, który tutaj czeka, ale zawsze sztab szkoleniowy, na którego czele jest trener Stokowiec, jakby pokazuje jedną rzecz: brak nerwowości. Obojętne, czy drużyna w beznadziejnym stylu przegrywa, czy wygrywa, no to gdzieś ta pokora jest. Czasami oczywiście te wywiady trenera Stokowca, no tak można powiedzieć, że dyplomacja, ale one też, te wypowiedzi, mają przekaz do drużyny, dla drużyny. Też, żeby w tym wszystkim ani się nie zachwystywać tym, co jest, ani też nie tracić głowy, kiedy jest źle. Tutaj na pewno sztab ma duże znaczenie, tak samo jak sztab szkoleniowy miał znaczenie w tamtym sezonie w Górniku Zabrze i na pewno takie też znaczenie musi mieć w rundzie rewanżowej, bo ja sobie nie wyobrażam, by Górnik tutaj z ich charakterem, z podejściem, z tą pracą, z tym, co wykonali po spadku, jak się odrodzili, przy tych kibicach, by nie powalczyć. Jak to się zakończy? Oczywiście wszyscy chcą grać w Ekstraklasie, wszyscy chcą się utrzymać, ale jestem więcej niż pewny, że tutaj Górnik po prostu powalczy na maksa. Rafał Wolski na łamach Dziennika Bałtyckiego bodajże przed tym meczem dzisiaj mówił: żelazne zasady już mamy, a fantazja przyjdzie. Fantazja przyszła już dziś i miejmy nadzieję, że tę fantazję Lechia pokaże także wiosną. Statystyki 6-1 w strzałach celnych, posiadanie piłki w drugiej połowie na korzyść Górnika Zabrze, ale nic z tego nie wynikało. Górnik Zabrze przebiegł swoje ponad 119 km, ale nie był w stanie sobie wykreować, był w stanie wykreować chyba jedną dobrą sytuację dla Angulo.